sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, ami gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 2 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde ziín Bormar military ókkol asé, itarar torfóttun Rohingya koumor uore hon torika loiyóre genocide goijjé, inor babote Mister Arsalan Suleimanor torfóttun ICJ mare dui lombor roundor boyan diyé de, inotta kemor mare oin dóijje de in ar Bormar torfóttun military staff ókkol Rohingya repatriationor babote hotábattára hoódde, inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziín Rohingya ókkol Bangladecor mare sára loiyé, hítarar héçe kuduroti mosibot ókkol beca beci aiyér de dahá zar. Endilla 2026 Februarir 1 taríkka, yáni aijjar raitta háñzinna 10 bazi 30 minitor mare, ziyán niki Kutupalong asé, yíanor mare ekkada telor duanor muúntu oin dóriyóre endilla hotún foijjonto zoli beggúne kucíc goríyoré niyai félai faijjé, eén hoiyóre hoódde héndilla kemottún hóbor zana giyé. Ehá tarár yar ageyó fuijjé Mog bagiye dalal ókkolé daiyóre furai diyé dé héndilla sobut fottor tágileyó Mog bagiye híinoré inkar gorí dhoilla bodhoilla propaganda gorér. Ehá ziín Bormar militaryr noiya mokoror goijjé dé larair ziín Air Forceor, Medir baade endilla jaházor ziín navy ókkolor zedún niki zimmadari hísafe, endilla communication zimmadari hísafe, military, naval, air attach ziín niki asé, inor zimmadari hísafe Bormar torfóttun Zaw Min Phyu hoóde ibáre 2026 January 29 taríkka ziín Bangladecor Dhakar mare asé dé containmentor, zibá niki Bangladecor military armed forceor division FDr zibá zimmadar principal staff officer, PSO zibá niki asé, zibár nam XM Kamrul Hasan hoóde ibáye lekkan goríyoré mocora goijjé, ar mocora goijjé dé héçe Bangladecor dá Bormar dui decór dormiyani security entezam asé dé inot milmilati sáte goríbo dé inor babote, ar history mutabek ziín taalukat ókkol asé inor babote, ar Rohingya ókkolore Arkanor zominor mare wafes cántir sáte nizaibar babote mocora ókkol goijjé hoódde yíanoreyó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ehá ziín niki Bormar militaryye Rohingya koumor uore genocide goijjé dé yíanoré inkar gorér, kintu tarár boiyanottún saiyóre ódode Bormar hókumot dóra fori zargói dé yíanoreyó dahá zar. Endilla Gambiyar wokil ókkolor zimmadar zibá niki Mister Arsalan Suleiman zibá niki asé, ibár torfóttun dusára nomboror boyan hísafe diyé. Añí foila nomboror boyanoré onorár muntu házir goijjílam dé asé, boyan ibá loiyóre Rohingya koumor dormiyani mare boóut dilla cúccaikká ói zargói, kessúye galali gorér, kessúye endilla beiman ókkol eén eén boóut dilla ódde hísafe ibáre sáf sutura gorí buzái doonnán endilla zoruri boni giyói. Ehá Mister Arsalanor torfóttun hoiyé dé hár ekkán lofzó onorár muntu házir goríyum buli acá gorí. Rohingya koumoré forók goríyoré héndilla zulúm goríbar alamot gorí pablik ar átiyar dóijje dé híinoré forók nógoré dé yían, ar thal thal kotole am goijjé dé, ar gura fuaindóre ar gura dudór fuaindóre mari félaiyé dé, maiyafuaindóre, gura maiyafuaindóre héndilla rep goijjé dé, ar gang rape goijjé dé, gór ókkol furai diyé dé, fara ókkol furai diyé dé, inor babote, ar dáiye goi dé, inor babote, zin refugee camp ottún boyan ókkol loiyé, dáibar sommar guli maijjé dé, inor babote añí hás goríyoré endilla mawalat ókkoloré sáf gorí dahái dibolla añí inor mare kucíc goríyum. Eén hoiyóre hoiyé, há, Bormar clearance operation or mare zin kotole am ókkol goijjé dé, inor moksód genocide goríbolla ar Counter Terrorism Act mutabek ino nuaiyé, ar inoré nigónco hísafe hás gorí tinnán farar mare zin niki mawalat ókkol óiye, inor boyan ókkoloré WMM torfóttun confirm goríyoré dahái. Há, hé diya niki summary hísafe, ziba niki Pamoka Professor Michael Newton or torfóttun diyé dé mozbutir sáte zin niki gobácaki asé, inoré yó support goríyoré hoiyé. Ehá, zin niki court or judge ókkolor torfóttun sual goijjé dé héçe bútore saá dóite gile, añí aró juab di zaiyum dé, ARSA r takot ar ARSA r zin niki Bormar bútore asé dé hínor babote, hodún manúic maijjé no mare inor babote court or torfóttun sual goijjé dé inor juab diyum. Dusra nombor ot mare Bormar torfóttun operation goijjé dé híba mare kiyólla counter terrorism no de ar in mozbutir sáte hótom goríbar wojá banaiyóre goijjé, ar yián ekkán dó ekkuare hótom gorí na en hoiyóre, zin niki sobut fottor ókkol tará dina fare dé inoré añí diyum. Ehá, añí ítara operation no goittín, añí endilla diyan corotor hotá hoiyum dé héçe, foila sáte corot óilde, zin niki añár dustó hás goríyoré Mister Watiskar torfóttun hoiyé dé inoré. Bormaye operation solai dé ba clearance operation genocide goríbolla, counter terrorism olla buliyóre no buli hoiyóre, endilla óiye dé yiánoré añí yó biccác gorí, kiyólla hoilé endilla terrorist ókkoloré sáf goríbolla gorót dóite gile, hálot mutabek sáf dóite gile genocide olla goijjé dé yián moksód dahá giyé. Dusra lombor ot mare, endilla Bormare agottún añí juab diyí dé héçe, zendilla zin Mog bagi asé, yáto oinno Thaiyanda Lenne Kai Appue Bormar mare asé dé hítara loiyóre, hítarare juab diya loiyóre, Ruáingga ókkolore juab diya loi ek kudilla no bone. Ehá, yiánor mare ek kadam mare hoitó saá dóite gile hás gorí foila sátot ARSA re juab donor mare Bormar military ye Ruáingga koum gúñçare hótom goríbar moksód loiyóre goijjé zendilla oinno Thaiyanda Lenne Kai Appue ókkolore cíngore é torika loiyóre no goré, noforoti nozoriya loiyóre endilla gorí hótom goijjé dé yiánoré sáf sutura goríyoré dahá za. ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, zin niki mukabela ókkol asé, inoré yó añí héndilla thar goijjí, hottú hoó dóite gile, Ruáingga adda Mog zati zin asé, itarar uore Military Council or torfóttun clearance operation gorónor mare dhoilla bodhoilla forok, beca beci asman loi zomin loi forok de yiánoré dahá giyé. Ehá forok hínottún saá dóite gile clearance operation Ruáinggar uore goijjé dé íba genocide or moksód loiyóre goijjé dé, en hoiyóre Arsalanor torfóttun hoiyé. Ehá, ARSA r zin niki takot, bol cokti zin asé, inor babote, ziba court or judge Brent hoó de iba dá, ibar bodola hoó de Charles Watt Cleveland, tará tiní zone miliyóre sual goijjé dé yiánor mare. Ehón saá dóite gile ARSA dá, ARSA r tarar bol cokti ar takotor uzu zair añí, zin niki court or judge ókkolor torfóttun sual goijjé dé héçe. Public or manúic hozon ar public or torfóttun ARSA re hondilla kuza piyo gore ar tarar bol hoddúr ar tarare bútore hozon asé, ar tarár organization tobka tobka keéngorí boni aiccé, ar tarár loráir taakot, ar taráttu átiyar hondilla, ar party híbar ziín niki information ókkol asé, iínoré furafuri di faribá né, eén hoiyóre kuthor torfóttu sual goijjé dé yíanoré aññí dim. E mamela yíanor babote Gambiyar torfóttun UN or fact finding mission or dá IIMM or report mutabek hás goríyoré añára onorár muúntu házir gorí dé héçe kanuni ziín niki zoruriyat ókkol asé iín or mazé. ARSA r ziín niki taakot asé iín azadir sáte héndilla sáf sutura gorí honó mikká nogoríyoré information ókkol di saiyum. Éçe bútore 2018 sáf goríyoré IIFM or torfóttun ziín niki report 1009 or dá 1067 foijjonto ziín asé, iínoré furafuri detail or sáte fact finding mission or torfóttun diyé dé asé. Ehá, éçe e mare saá dóite gilé public hozon asé, ar public hozonoré ítara kuzá biyu goré, ar hítarar bútore manúic hozon asé, iínor bútore saá dóite gilé ARSA r ziín niki representative gorá, iínoré andaz hísafe goré dóite gilé fact finding mission or torfóttun aññí hoiyúm dé endilla goríyoré dahái. Ehá ziín ARSA r member ókkol ARSA re support goré dé endilla kula hale milaiyóre saití muckil, ARSA r mare hodún manúic asé dé yían. Kintu sóiyi hísafe saá dóite gilé aikká de híanoré dahá za yáni cótacóti óile óit fare, éçe bútore becadiya Ruáingaye ahéri mare, yáni 2017 August macór 25 tarík kabe becadiya Ruáinga ókkol ARSA r mare góliyóre héndilla hámla mare juçóiye, ar héndilla hédin lotiyóre tará siyum gora goijjé, yar age yó kessú goijjíl dé, éçe bútore goillé dé asé. Kintu ARSA lla buliyóre héndilla tóken gora ziín niki support goré yá asé, híin becadiya kessú maincé support goré dé asé. Ehá fact finding mission or report mutabek ziín niki support goré yá hoó híinor maáni óilde Ruáinga ókkolor uore deri foijjonto zulum gorí, forók goríyoré, hók ókkol lofélaiyóre aiyér dé iínor ulda juab dibolla zoruri óiye dé hísafe, juabdari hísafe dibolla tará toiyar óiye dé Ruáinga koumor boyan mutabek. Kessú mare military ar kessú security force ókkolor sáfor zoriya héndilla bicí zoruri estemal ókkol goijjé dé, héndilla zulum háiye dé itarar torfóttun hoiyé dé íba mutabek zana giyé. Yáni ARSA r mare goillé dé híin becadiya military r torfóttun baade fulicor torfóttun zulum ottasari ókkol goijjé dé iínoré juabdari dibolla buliyóre ARSA r mare becadiya Bormar military zulum háiya gí goillé dé, eén hoiyóre report mutabek dahá giyé. Zendilla óibo goi, Professor Newton or boyan mutabek héçe confirm goijjé dé endilla mutabek ARSA r ziín niki capacity asé, iín zettór óibo goi, kintu Bormar ziín niki tor torika ókkol asé, iín loiyóre furafur taalukat asé. Yólla hoilé ehá di mare saá dóite gilé tarár bolodda, tarár larái gorár torika ar tarár átiyar hondilla de yíanor babote kuthoré aññí zanai dibolla sai. ARSA r ziín niki bol, cókti, larái goríbar torika ar ziín endilla samana ókkol asé, iínoré fact finding mission or torfóttun diyé dé héndilla mutabek saá dóite gilé ARSA re héndilla átiyar hísafe, átiyaror bol hísafe héndilla tará becadiya training faiyé dé héndilla fuainno ARSA r mare border gorí goillé dé hísafe becadiya training no fa, ar héndilla training adiya hodún fuain loiyóre ARSA ódi ba boinné ar ekkená goríyoré training faiyé, kintu héndilla gura gorí uggúa dhái bañdíyoré Bormar military zettór mare beca beci marer, yíanor juab dibolla buliyóre tará fara ókkolottún manúic odda miliyóre héndilla tará wafes juabdari goijjé. Arkanor uttor dháke lorasora gorédde héçe tará furafur átiyar loiyóre, endilla hókumot no de uggúa átiyar dóre de faáthi loi saát dóite gile, zendilla Mog bagi oinno faáthi ókkol asé de, ín loi saát dóite gile, ARSA hoó de híba uggúa cúñço faáthi, en hoiyóre Mistar Arsalanor torfóttun hoiyé. Há, héçe bútore tará bicí training hom faiyé de, héndilla uggúa faáthi buli hoi, FFM or torfóttun report mutabek hoiyé de héçe ARSAr membar ókkol becadiya átiyaror zinike training ókkol asé, ín kessúye faiyé, dui ekzone faiyé, ar kessúye no fa, kintu átiyaror training no faileyó ítara military re dómki dibolla buliyóre gasór laçí ókkol, baade héndilla doo suri híin loiyóre Bormar hókumotor uldá tíyaiyóre giyé, ar híin loiyóre héndilla wafes juab dibolla buliyóre military council loiyóre héndilla mukabalat tíyai giyé goi, homaz hom zulumore tíya garaibolla, en hoiyóre Mistar Arsalanor torfóttun hoiyé. Ehá, ARSAr átiyaror babote hoó dóite gile, Fact Finding Mission or torfóttun report diyé de híba mutabek 2017-or hámla mare ARSAr membar ókkole átiyar no tágileyó laçí, doo, lamba doo, ar héndilla gulail, sel, híin loiyóre góror mare banaiyé de héndilla fúçe de botolor, héndilla telor botolor bom ókkol loiyóre héndilla military re hámla goittó giyé. Ar ARSAr membar uggúaye FFM ore hoiyé mutabek tará ziín niki goijjé híinore héndilla uggúa laçí loiyóre átiyar loi héndilla mukabala goijjé de, en hoiyóre hoiyé. Ehá, laçí loiyóre mukabala goittó zade híba terrorist ói no fare, ar training sára manúic uggúaye bordac gorí no fariyóre wafes juab dito zade yían terrorism no, yían nizore nize hefazot goronor ekkán torika, en hoiyóre yó Mistar Arsalanor torfóttun hoiyé. Ódode fúañti fúañti IIMM or torfóttun 2017 August macor mare ziín niki hámla goijjé de mamala asé, íinot ARSAr torfóttun bos bana 40-ottún 70 gua foijjonto átiyar accíl, becadiya 40-ottún 70 gua mare kessú gasór guliyó accíl, en hoiyóre IIMM or torfóttun report or mare leikké buli hoiyé. Baade ARSAr membar becadiya héndilla ziín doo, suri, laçí iín loiyóre héndilla nizor átor banaiya gasór guli loiyóre larái mare laimmé de dahá giyé. Héndilla taráttun automatic gun ókkol, baade mortar ókkol, baade héndilla dhoóñr dhoóñr launcher ókkol, héndilla Bormar military ttún asé de híin loiyóre tará laçí cúra loiyóre mukabala gorónor mare tará hé durot moka no fa, becadiya tará hit and run buli hoiyóre dibar torika asé, mari duñddo. En hoiyóre diba niki torika asé, ibáre estemal goijjé, ar híba aijjó foijjonto tará estemal gorát asé. Ar hítara héndilla laçí cúra loiyóre Arkanore guñça kobza goríbolla buliyóre héndilla Bormar military ye information fai, report ókkol faiyé buli hoiyóre operation ibáre cúru goijjé hoódde yían. Laçí cúra loiyóre duniyar mare honíkka kobza goijjé de héndilla nái, ibá héndilla tará inore bana ektiyar gorí pablik odda ARSA forok no goríyore ek kuttulotiyore bicái mari félai de yían moksod óilde Rohingya koumore genocide goríba. Ehá aró Bormar report or mare ziín niki Bormar wokil ókkole hoiyé mutabek AIDS ziín niki héndilla bom ókkol fúçe de cis ókkol estemal goijjé ARSAr torfóttun héng hoiyé de inor babote saá dóite gile ARSAr torfóttun banaiyé de ziín niki héndilla átor bom óile botol, telor botolore héndilla boti diyóre bom ókkol banaiyé de héndilla asé de iín AIDS no, professional no, iín taráttun mojburi banaiyé de, AID ziín niki asé iín fúçe de cis ókkol banaiyé de iín sóiyi sáte estemal goríyo no zane tará. Ar héndilla military ziín niki launcher ókkol asé, iínor muúntu iín honó cis ódda no. Yíanolla buliyóre mukabela hoóde dinimikkattú fúan óde iínore mukabela hoóde, ibá mukabela noóibo, ibá Bormar military agottú lóti toiyari gorí, yiánoré bana ektiyar goríyoré, endilla gorí Rohingya koumoré genocide goríbolla buliyóre, endilla kucíc goijjé dé, en hoiyóre Mister Arsalanor torfóttun hoiyé. Híinoré saá dóide gile fact finding mission or mari 2017-or zibá operation asé, ibá mari Bormar military ye endilla átiyar hísafe kobza goijjé dé héçe 15wa foijjonto Bormar military ye átiyar kobza goijjé buli hoiyé, guli gula 97wa, baade górot banaiyé dé endilla botolor bom 67wa Bormar military ye kobza goijjé buli hoó. Eha Bormar military r report mutabek saá dóide gile Bormar military re hámla goríbar tarattún eddur bol cókti nái. Ar ARSA r zibá niki endilla átiyaror bol cókti asé, iínoré Bormar military ye nize baze dahái felaiyé. Eha héçe bútore ARSA r zibá niki hámla asé, iínor environmental loi saá dóide gile WFP or torfóttun endilla dahái de híin, ARSA ye control goríbolla buliyóre, larái goríyoré, endilla Arkanor zominolla loiyé buli hoi Bormar torfóttun hoódde yián ARSA r taakot túra goríyoré accíl dé hoggúa manúic doloi. E hámla iínor mare tará endilla training ó no de, ar héçe bútore becadiya public, ar public iínottú laçí, zeñça suá, baade doo, suri iínoré loiyóre endilla tarattún honókkada mahabiyuha loiyóre estemal no goré. Bos bana ARSA r zibá niki hámla asé, híba tará nize baze becadiya hámla gorattún aró nuksani mare bec aigiyé goi, en hoiyóre leikké. Ar 2017-or operation or mare ARSA r torfóttun endilla pawon goijjé dé héndilla uggúa maincé fact finding mission ore report diyé dé híba mutabek añára zibá niki hámla ókkol goijjí, ibá hámla no, añárar hókkoré muúntu daháibolla, duniyaiye añárar uore ódde zulúm iín no deké dé yíanolla buliyóre, ziyán niki it asé yíanoré tulíyoré daháiye dé, en hoiyóre boyan diyé buli hoi fact finding mission or report or mare leikké dé yíanoré Arsalanor torfóttun court or judge ókkoloré hoiyé. Eha, court or mare aró court or judge ókkole híbare hone banaiyé, keéngorí banaiyé, hottú goijjé, iínor babote sual gorí aiccé dé héçe. Zibá niki ARSA asé, ARSA r ziín niki organization asé, híin cúrur mare íba nam alok goríyoré, sáf sutura goríyoré rakíbolla endilla tarár moksód nái, kintu Ruáingga ókkolor uore ódde zulúm iínolla buliyóre sóiyi insáf tuaibólla, hók ókkol loibólla, ar tarár uore ódde zulúm iínor hélaf tíai aibólla buliyóre tará banaiyé dé héndilla dahá giyé. Ar ARSA r ziín niki party ókkol asé, hítara Bangladecór mare ehón ARSA zibá niki asé, híbare Bangladecór mare ehón Bangladecé dóijje dé, zibá ARSA r leader Abu Ammar Jununi hoóde ibár torfóttun banaiyé, ar íbaye tobka tobka maincóre nozoriya bodoillé ar Arkanor ókkor babote hon hon torika loiyóre nizor zominoré luwa foribó dé iínor babote yó hoiyé, ar híba ehón Bangladecór mare endilla sáñza faibar endilla income ó dahá za. Ar 25 August or mare endilla Bormar military ye ARSA hoóde híbare terrorist organization buli hoiyóre elan no goré 25 August or agottún, kintu 25 August or din baade lótiyóre terrorist organization buli hoi elan gorí, anda sanda public ókkolore hámla gorí, ar baki asé dé iínoré Bangladecór mare dáibolla buliyóre mojbur gorí felaiyé buli hoi Mister Arsalanor torfóttun hoiyé dé yíanoré yó dahá giyé. Aró héndilla Bormar ziín niki wokil Mister Blom Cooper odda Miss Lowry torfóttu tará dunúzone héndilla ARSA r moksód óilde Arkanor uttor dhákore furafur kobza goríbolla buli hoiyóre héndilla hámla ókkol goijjé dé, en hoiyóre hoiyé. Ar híanor mare héndilla híinoré saá dóite gile tará nize baze héndilla hoiyé dé yíanoré tará nize baze kobul goijjé dé nái. Yólla yíanor mare sáf sutura dahá dóite gile ARSA re sáf goríbolla operation goijjé mani óilde tará hás goríyoré fact finding mission or report mutabek héndilla hoiyé dé yó dahá giyé. Yólla ítara ziín niki fact finding mission or report or mare ziín niki hoiyé, híinoré hoilé yó kintu tará híinoré support no goré buli hoó Bormaye. Kintu fact finding mission or report mutabek saá de gile híinore tará inkar gore, kintu ARSA hoó de híba endilla alok okkoda dec banaibólla, ar ziyán niki óiye de zomin asé, yáto endilla Islami holifat banaibólla buliyóre, endilla de niki ARSAr mission asé, iínore tará kucíc goijjé de hían añára juab diyí buli hoiyóre hoó de híanore sabut gorónor mazé Bormaye nakamiyab óiye. Yáni ARSAye alok okkoda hélafote Islamiya buli hoiyóre banaibólla tará diba niki kucíc goijjé hoór íba hon hotár mazé hoiyé ar hondilla goríyóre hoiyé iín tuáñra dahái di no faro. Aró Miss Lowry da Mister Blom Cooper or torfóttun tará dunúzone endilla ziín niki ARSAr mamala ókkol asé itará beggíline ziín demand goijjé de héndilla mamala iínore, Gambiyar torfóttun demand goijjé de iínore tará inkar goijjé de yíanore yó dahá giyé. Ar tará hoó de nize baze Amnesty International report ore kúka goríyóre héndilla hoiyé de yíanottú dai tarár hotáttu taráre juab diyé honnán óile ziín niki Ruáingga koum kessúye ARSAye hámla goríbar cómare Ruáinggar farailla ókkol ARSAr fúañti cámil óiye, eén hoiyóre Amnesty International or report or mazé endilla daháiye, kintu beggíline no, kessú kessú óiye de endilla hoiyóre hoiyé. Kintu ódode héndilla Ruáingga koumore endilla bidecór mazé asé de itarár torfóttun ARSAr zibá niki lidar asé, ibáye zedún niki Buddhist dórmo ola zati asé, ítarar fara ókkol, gór ókkol sáf goríyóre furai de félo, eén hoiyóre hoiyé, hétolla bóliyóre fara beggílin furai diyé de, eén hoiyóre Bormár torfóttun hoiyé de yíanor mazé. Accá, thík asé, ARSAr lidare endilla furai dibolla hoiyé re, hoilé endilla hín Mogor fara ókkol beggílin furai diyé de asé né, endilla sobut dahái faribá né? Ar héçe furai diyé de yó bos bana tinnán furai diyé hoóra. Te héndilla óile tinnán furai diyé de híine mainné de, ar edún Ruáingga híine no mane de héçe, ítara ARSAre support no gorí. Ítarare kiyólla tuáñra maijjó, ARSA da baade pablik tuáñra kiyólla forók gorí no faro? Ar Bormár wokil ókkolor torfóttun e hálot iínore inkar goríbar, ibár héndilla tuáñrattú hono rasta asé né? Ar ziín niki Bormár hókumote héndilla lekíyore diyé de héçe bútore Bormár ziín niki meeting ókkol asé, sobut fottor ókkol asé, iín mutabek saá de gile Bormáye ARSAre dhákottu táiyore tarár hóbor gualoi Mogor ziín niki military tabbe ókkol Ruáinggar bútore asé, ítara thaime thaime ARSAye ki gorér no gorér ar ARSA hoddúrot asé nái, iínor babote militaryre thaime thaime sekene sekene hóbor dileyó héndilla ARSAre hótom goríbolla Bormár hókumote no saá, eén hoiyóre Mister Arsalanor torfóttun hoiyé. Ehá, aró ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, ítarar héndilla Ruáinggar gobá ókkolor boyan mutabek saá de gile héçe Bormár hókumotor zimmadar ókkol asé, ítara ARSAre héndilla follow goríyore táikke, kintu beggíline zane ARSA hoçé asé nái, kintu Bormár hókumote ítarare hótom goríbolla kucíc no goré, ar ítarare zoriya banaiyore héndilla Ruáingga ókkolore hótom goríbolla bóliyore kucíc goijjé, ar héndilla hótom ó goijjé, ar Ruáinggar fara ókkol sáf gorí borbad de félaiyé, ziín wafes ailé wafes no fafán, Ruáinggar duniya sáf gorí hótom gorí félaiyé de yían cúde bana Ruáingga koumore ARSAre muúntu diyore moksód banai héndilla goijjé de yíanore añára héndilla biccác zai, eén hoiyóre Ruáinggar gobá ókkole ICJ mazé boyan diyé de ítarar torfóttun hoiyé. Ehá hín mesal diyóre hoiyé de hísafe añára Ruáinggar bútottun iín ARSAye goijjé de, héndilla goijjé de, eén hoiyóre tará fun balla cúdot zai de yíanore yó dahá giyé, kintu kanuni bebosta adda baade self defense iín bout bec kom asé, ibá kanuni ARSAre honó hoda hóraf nozoriya loi zai no fare. Kiyólla hár uggúa insán, hár uggúa januarore maredde óite gile jan táker né, íbare maredde óite gile íba hámaká mumikká gojatka maribo, yá yó Ruáingga héndilla maijjé de. Yíanolla bóliyore ibá kanun mutabek luwa no za, Bormáye ziín niki counter terrorism operation buli hoiyóre goijjé, ór ibá sorasor misá. Ehá, ziín niki Bormár hókumotor torfóttun zibá niki hámla gora asé, ibáre héndilla tobka tobka goríyore goijjé, kintu fara beggín loma ziín operation goijjé, iín beggín ekkuçilla goríyore goijjé. Ar zibá niki kuthor judge Brett or torfóttun sual goijjé dé, híin ammare dusára part hísabe ziín niki sual goríyore aiccó, híin ammare fact finding mission or torfóttun 2017or operation ammare ziín ARSA r endilla ARSA hozon duk faiyé, hozon zohóm óiye, inor babote endilla hoiyé dé yián ammare saá dóite gile, 2017or ammare November macot Bormar hókumotor torfóttun nize baze eggúa report bair goijjé Arkanor clearance operation or babote. Ére bútore tará lekédde ARSA Bangali Aichem Bedamma ziín niki asé, iín añárar operation or zoriya 376 zon foijjonto moijjé, ar Thaiyenta Hindu Bangali zati ére 131 zon moijjé, ar security force 13 zon moijjé, eén hoiyóre Bormaye nize baze report diyé. Ehá híin ARSA moijjé buli hoór, ar 10,000 foijjonto Rohingya moijjé dé iín. Híin kiyólla moijjé dé, iín ore ki hefazot no goré? Ar ziín niki Bormar wokil Miss Lowry r torfóttun hoiyé dé híba mutabek 2016 ammare endilla ziyán niki thana chowk asé, yián ammare ARSA r torfóttun hámla gorónor zoriya endilla ARSA r terrorist 69 zon foijjonto moijjé, engori íbaye terrorist buli hoiyóre hoiyé, kintu military háñt zon moijjé ar fulic 10 zon moijjé, eén hoiyóre Bormar wokil ókkolor torfóttun hoiyé dé híyan ammare. Endilla tará híyalot iyóre operation íba goríyore hótom goitto no saá, aró ARSA re bolbola goríyore diyé. Kiyólla hoilé Bormattún fottí fara fara, fottí góre góre endilla tabbé ókkol asé ziíne minnotor hóbor, sekenor hóbor military re foóñsaiyé dé endilla añárattún fakka sobut asé buli hoi Mister Arsalan or torfóttun hoiyé dé yiánor yó zana giyé. Ehá clearance operation or time ammare zibá niki kuthor ad hoc judge zibá niki asé Miss Pillay, íbar torfóttun sual goijjé dé endilla kanuni torika loiyóre Clearance Operation Counter Terrorism Act mutabek dec kobza goríbolla aiccé dé hítarare edda terrorist ókkolore sáf goríbolla goijjé dé yiánore Bormaye forók gorí di faribá né, eén hoiyóre sual gorí aiccé dé héçe clearance operation or report mutabek endilla yiánore muntu diyóre ziín niki gobá ókkole boyan diyé dé híba mutabek kanuni torika loiyóre endilla operation goijjé buli hoi dabba mari Rohingya ókkolore genocide goríbolla buliyóre agottú hoddin agottú lóti Bormar hókumote alok goríyore mocowara goijjé. Ére bútore foila saát ammare saá dóite gile Bormaye ARSA hoó dé híbare endilla terrorist buli hoiyóre elzam lagaiyé, ar Rohingya public ókkolore forók no goríyore endilla lagatar zulum goríyore mari felaiyé dé héndilla híyan daháiye, kintu hefazot goijjé dé yián no dahá. Ar Miss Lowry r torfóttun ziín niki asé, íbaye hoódde ARSA re support goríya eén hoiyóre kuthor judge ókkole ARSA re support goríya haré hoó dé, eén hoiyóre sual goijjé mottor Bormar ziín niki kanuni bebostar wokil ókkol asé, ítara hoódde Bormaye héndilla kanuni torika loiyóre ARSA hoó dé híba honnín, baade ARSA re support goríya honnín, ar public honnín, eén hoiyóre sual goijjé dé héçe. Ziín niki ARSA re kanuni torika loiyóre no, ARSA re support goré dé héndilla party ókkol buli hoiyóre, hás goríyore ziín niki activism goré, baade ziín Bormar sobut fottor no tákileyó tarár torfóttun hoódde ziín lorasora gorér Rohingyar hókolla, baade 18 bosór furaiyé, baade morotfuain, maiyafuain, gurafuain, héndilla kulahale beggúnore ziín niki óiye, gurafuainor dá héndilla ARSA re support goríya hísabe Bormar torfóttun hoiyé dé yiánore kanune luwa no za, zeén niki Shwe Pyay, baade Mongnu, baade tulatuli mare Rohingya ókkolore hon torika loiyóre kotole am goijjé gurafuainor dá. Gurafuain hoó dé híte ki átiyar dóri fare dé niki? Dud kádde fua híbaye átiyar dóri fare dé niki? Iínoré yó ARSA r supporter buli hoi maijjó dé, yián tuáñrattún ar rasta nái dé né, kanun nái dé né, duniyar mazé kanun hodin asé, tuáñrar kanunoré tuáñra báñgiyóre, rag goríyóre, zatiyo forók gorí, endilla dórmo forók goríyóre, Rohingya koumoré mari félaiyó dé, yiánor moksod óilde genocide, ar yiánoré duniyar kanun mutabek genocide hoó za. Dusára corot hísabe saá dóite gile, endilla Rohingya ziín niki public asé, itaráre tuáñra hefazot goijjó de asó né, en hoiyóre kuthor judge ókkole sual goijjé de héçe. Ibáye hoódde, Mister Lowry r torfóttun endilla Yekain Dayanda din niki Mog zati ziín asé, itaráre endilla support goijjé, ar hítarare hefazot goijjé, hókumotor torfóttun iínoré hefazot goríbolla hoiyé, héen hoiyé. Dayanda ókkolore hefazot goijjé, héen hoiyóre hoódde eri. Ruáingga koumoré tuáñra to honikka Dayanda hoiyó de nái, Bormar history mare de tuáñra nái. Lagatar Bangali ókkol hoódde. Eha Bangali ókkolore hefazot nogoró, Bangali beggílinore tuáñra híin Ruáingga. Ruáingga ókkolore tuáñra hefazot nogoró de yían tuáñrar boyanor mare tuáñra nize baze hoiyó, ar hítarare tuáñra saf gorí hótom gorí félaibolla buliyóre bol diya hísafe. Ziín niki Mog zati ókkol asé, hítarare tuáñra átiyar nize baze diyóre, farare hefazot goró, Bangali ókkolore maró, tuáñralla añára aiccí, tuáñralla átiyar ainní, tuáñralla mal ainní, tuáñra e Bangali januar iínoré hótom gorí félo, ar tuáñrar bol cókti hoó de yíanoré tuáñrattún dahá foribó, en hoiyóre endilla military ye Mogoré hoiyé de híinor sobut fottor odda asé. Eha ziín niki kuthor judge ókkol asé, itarar hás goríyoré zibá niki ad hoc judge zibá niki Pillay asé, ibár torfóttun sual goijjé de éçe. Bormar pablik ókkolore hon torika loiyóre hon thaimor mare hefazot goijjó. Tuáñra ziín niki pablik asé ítarare hon torika loiyóre hefazot goijjó, ar hítarare hefazot gorí hondilla safety diyó, inor babote sual gorí aiccé, bar endilla tuáñra hon faraganore hefazot goijjó de endilla mesal di faribá né, en hoiyóre Bormare sual gorí aiccé de éçe Gambiyar torfóttun juab hísabe hoódde. Endilla aññí yíanoré kobul gorí azadir sáte, kiyólla hoilé Ruáingga koum hoó de iínoré tará hámla goríbolla toiyari goríyoré endilla order loiyóre endilla goijjé de hísabe Ruáingga koumoré hefazot goijjé de endilla nái, bos bana hámla goijjé de, furai diyé de, háikke de, kuicce de, boska boijjé de, gañtor mare gañraiyé de, ar híinoré acid diyóre borbad diyé de, héndilla be asé de, hás goríyoré tará endilla nizor faidalla buliyóre Mogoré hoódde tuáñra itarare hótom gorí félo de óile zomin yían tuáñrar ói zaibói goi, ar Bangali ókkolore tará decór mare duñrai de, yáto zomin yíanor tole golai félo, yáto doriyar mare bácai félo, en hoiyóre endilla uksai diyóre Mogor torfóttun mili zuliyóre endilla hámla ókkol goijjé. Ar tesara corotor mare ziín niki Hindu ókkol 99 zon foijjonto maijjé buli hoiyé, iínoré saá de óite gile, fact finding mission or report mutabek saá de óite gile, endilla hala horfi diyóre, muk bañdíyoré, endilla kessú manúic ókkol aiyóre, ziín niki Ruáingga ókkol asé, itarar farat noóiyoré, Hindu ókkolore zaiyóre, endilla Ruáingga dol goríyoré mari félaiyé, ar híin hone maijjé de hían añára hoói nofarí, éçe beca diya military dda ar Mog ókkol, Moge endilla muk bañdíyoré Ruáingga ókkolor farat, Hindu ókkolor farat mare aiyóre maijjé de, en hoi Hindu ókkole fact finding mission ore report diyé de asé, ar report diyé de híinor mare endilla abar hítarare Bormaye wapes loi zaiyóre arekbar ekdin baade report niyaladde Hindu ókkolore ARSA ye maijjé, endilla óiyoré endilla beca beci torika ókkol estemal goijjé. Ehar ziín niki Bormar report, fact finding mission or report mutabek saá de óite gile Bormaye héçe bútore ek háfta, dui háfta, tin háftar bútore endilla clearance operation goijjé de éçe 329 cán foijjonto farare saf goríyoré endilla casualty óiye de héçe 188 cán fara saf gorí borbad de bóle ar kessú eddó hoddó borbad diyé de endilla report mutabek zana giyé. Eha ziín niki Bormar wokil ókkol asé, ítara tin farar mare ARSA aiccé de iín mare hámla goijjé buli hoór. Aijja edún fara iínore kiyólla tuáñra hámla goijjó? Ar clearance operation gorónor baade iín elan goijjó tuáñra 3 mac baade. 3 mac baade elan gorónor baade ar motto de fara ókkol ziín asé iínore kiyólla milaiyó, manúic ókkol kiyólla maijjó, iín yaiyo ki ARSA accíl de né, ARSA hótom ói giyé goi en goiyóre elan goijjó, kintu ARSA to ehón aij foijjonto asé, aij foijjonto tuáñrar loiyóre mukabela gorát asé, endilla hoiyóre endilla Bormare borabor sual goríyore aiccé, iín bos bana ziín niki Bormar hókumot asé, ítara ARSAr tasdik mariyóre Ruáingga koumore clearance operation or douranor mare saf gorí noforoti nozor loiyóre decór uggúa endilla policy hísabe estemal gorí Ruáingga ókkolore hótom goríbar moksód loi goijjé de híanolla yián genocide or hosúri, yiánolla Bormar hókumotore hosúri diyóre duniyar kanun mutabek Bormar hókumote kanun ibáre báinge de yiánolla Bormar hókumotor zimmadarire dahái do ar zulum ar bar no goríbo de yíanor wada lo, ar Ruáingga ókkolore izzotor sáte, hefazotor sáte nizor zominor mazé furafur hók donnán beca beci zoruri. En hoiyóre Mistar Arsalanor torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Ehá, Bormar torfóttun ziín niki sobut fottor ókkol, gobá sakki ókkol eçé házir goijjé, héçe bútore hás gorí Indi uggúa házir goijjé, Indi híbaye Bangladecór mazé boyan diyé de ek dhoilla, ammotto Bormar daiyóre boyan diyé de ek dhoilla. Yíanolla buliyóre Bormar militariye iín banauti filing ókkol banaiyé de, ar filing iínore añára biccác gorí no fariyó. Ar hítara zedún niki riport diyé, iín tarar ofisar ókkole endilla larair riport hísafe diyé de, aró héçe beca beci endilla Ruáingar fara ókkol tará furai diyé de, híinor mazé Indi ókkolore ata nathok gorá baiyóre Ruáinga ókkole nizor farare nize furai diyóre zargói de héng hoiyóre banaibólla buliyóre nathoki filim ókkol banaiyé de, endilla beca beci sobut fottor ókkol dahá giyé, en hoiyóre Mistar Arsalanor torfóttun hoiyé de yíanore zana giyé. Yíanolla militarir fokke zedún niki riport ókkol giya goijjé, iín decór opereconor douranor mazé goijjé de militarir zimmadar ókkole ar banauti filing ókkol, iínore kuthor torfóttun kanuni torika loiyóre biccác gorí no faribó, ar independent investigation Arkanor mazé zai no goré de yíanolla, ar Borma yían no niza de yíanolla, iín eddikka iínore biccác gorá no zaibó, en hoiyóre Mistar Arsalanor torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Onora báiyain de Mistar Arsalanor second speech ziín diyé, iínore buzí faijjó buli acá gorom. Añí onorattún eddúror mazé bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.